Dans un royaume ancien bordé par un fleuve large et majestueux que l'on appelait Nzadi, l'eau n'était pas seulement une source de vie. Elle était mémoire, puissance et mystère. Les anciens disaient que le fleuve avait un esprit, qu'il voyait, qu'il entendait et qu'il choisissait. Au cœur de ce royaume régnait le roi Kambal, un souverain respecté, craint pour sa fermeté et admiré pour sa justice. Il n'avait qu'un seul enfant, le prince Séfou, grand, courageux, intelligent, mais différent. Là où les autres jeunes nobles s'entraînaient au combat ou rêvaient de conquête, Séfou cherchait le silence. Il aimait s'échapper au crépuscule pour s'asseoir seul au bord du fleuve. Depuis l'enfance, il se sentait inexplicablement attiré par cette eau sombre et mouvante. Il pouvait y rester des heures, observant les reflets du ciel, écoutant les battements réguliers du courant contre les pierres. Les anciens l'avaient pourtant averti. Ne t'attarde pas trop près de Nzadi à la tombée de la nuit. Certaines présences préfèrent l'obscurité. Mais Séfou n'avait jamais eu peur. Un soir de pleine lune, alors que le ciel était d'un bleu profond presque irréel, il entendit un chant doux, mélancolique, si pur qu'il sembla traverser sa poitrine. Ce n'était pas une voix humaine. Elle vibrait comme si elle venait des profondeurs même du fleuve. Il se leva lentement, le cœur battant. L'eau frissonna, puis elle apparut. D'abord, une silhouette à peine visible sous la surface. Ensuite, un visage. Une femme d'une beauté étrange, presque irréelle. Sa peau brillait sous la lumière lunaire comme si elle était faite d'écume et d'ombre. Ses longs cheveux noirs flottaient autour d'elle, se mêlant au courant. Ses yeux étaient profonds, anciens, porteurs de secrets qu'aucun mortel ne pouvait comprendre entièrement. Son buste émergeait de l'eau, mais au lieu de jambes, une queue scintillante aux reflets sombres se mouvait lentement sous la surface. Elle le regardait. Et dans ce regard, il n'y avait ni menace ni colère, seulement une solitude immense. Séfou aurait dû fuir. Les histoires racontaient que les sirènes séduisaient pour mieux détruire. Mais il ne bougea pas. Il sentit au contraire une paix étrange l'envahir. Elle parla la première. Sa voix était comme le murmure du courant sur le sable. « Tu viens souvent ici, fils du roi ?» Séfou resta figé. « Tu me connais ?» Le fleuve connaît tout. Elle s'appelait Ayo, gardienne des eaux, protectrice invisible du royaume. Depuis des générations, elle veillait sur Nzadi, maintenant l'équilibre entre les hommes et les esprits. Ils se retrouvèrent les nuits suivantes. Au début, ils échangeaient peu de mots. Ils s'observaient. Ils apprenaient l'un de l'autre. Séfou lui parlait du soleil brûlant sur les champs, des rires au marché, des tambours qui résonnaient pendant les fêtes. Elle lui racontait les secrets des profondeurs, les villages engloutis, les promesses brisées qui avaient troublé les eaux, les âmes qui reposaient sous le sable. Peu à peu, l'interdit devint habitude, et l'habitude devint amour. Un amour silencieux, fragile, né entre deux mondes qui ne devaient jamais se mêler. Mais le fleuve commença à changer. Les pêcheurs rentraient avec des filets vides. L'eau devenait imprévisible, parfois calme comme un miroir, parfois agitée sans raison. Les anciens sentirent que quelque chose n'était plus en équilibre. Le plus vieux devin du royaume déclara un matin : « La gardienne détourne son cœur de sa mission. Lorsque l'esprit des eaux aime un mortel, le fleuve réclame un sacrifice. » Le roi Kambal convoqua son fils. Dans la grande salle aux piliers sculptés, le silence était lourd. « On me dit que tu passes tes nuits au bord de Nzadi. » Séfou ne nia pas. « Ce que tu fréquentes n'appartient pas à notre monde, » dit le roi d'une voix grave. Un héritier ne se laisse pas guider par ses émotions. Elle protège ce royaume depuis des générations, répondit Séfou. Elle n'est pas un danger. Le roi le fixa longuement.
L'amour n'est pas le problème, le déséquilibre l'est. Cette nuit-là, sous une pluie fine, Séfou retrouva Ayo. Elle était plus proche de la rive que jamais. Ses yeux brillaient d'une intensité nouvelle. « Le fleuve souffre, dit-elle doucement. Je l'ai senti. Mon attachement affaiblit ce que je suis censée protéger. » Séfou s'agenouilla au bord de l'eau. « Alors je quitterai le palais. Je viendrai avec toi. » Elle secoua la tête. « Si tu entres dans les profondeurs, tu ne respireras plus l'air des hommes. Tu abandonneras ton peuple. Et si je quitte le fleuve pour devenir humaine, les eaux perdront leur gardienne. Le royaume sera exposé. » Le silence s'installa entre eux, plus douloureux que n'importe quel cri. « Je peux devenir humaine, » murmura-t-elle finalement. « Mais le fleuve ne sera plus protégé. Les forces anciennes que je retiens pourraient se libérer. » Séfou comprit alors la vérité. Leur amour avait un prix collectif. Il posa sa main sur la surface de l'eau. Les gouttes de pluie créaient des cercles autour de ses doigts. « Je t'aime, » dit-il d'une voix brisée. Mais un roi ne choisit pas seulement avec son cœur. Les yeux d'Ayo s'emplirent d'une tristesse infinie. Une larme glissa le long de sa joue et tomba dans le fleuve. Là où elle toucha l'eau, une fleur aquatique lumineuse s'ouvrit. « Alors je resterai ce que je suis, » souffla-t-elle. Lentement, elle recula vers les profondeurs. Son visage disparut sous la surface, puis ses cheveux, puis les derniers reflets de sa queue scintillante. Le fleuve retrouva son calme. Les poissons revinrent. Les pluies reprirent leur cycle. L'équilibre fut restauré. Des années plus tard, Séfou devint roi. Il gouverna avec sagesse et justice. Mais il ne prit jamais d'épouse. Certains disaient qu'il était marié au royaume. D'autres murmuraient qu'il avait laissé son cœur dans les eaux de Nsadi. Chaque pleine lune, on le voyait marcher seul vers le fleuve. Et lorsque le vent est parfaitement immobile, certains affirment encore entendre un chant porté par le courant. Un chant d'amour. Un amour impossible. Un amour qui sauva un royaume, mais qui brisa deux cœurs pour préserver l'équilibre du monde.